So dwi yn chwarae lot hefo band trwbs. Mae jyst hawsiach mynd rownd ben dy hun hefo amser practis a fatha venues lle pubs a felly. Dyn nhw'n gallu cael bands llawn a chwarae yna. Fi nath ddechrau trwbs rili o'n i'n cael ei gael yn trwbadŵr. Ac nes i mynd trafeilio wedyn nath Mared slot fi am. Wedyn dwi dod adre wedyn, da ni'n neud mwy o fi'n gilydd o'n. Brawd fi'n chwarae nhw, mae cousin fi'n chwarae nhw. Dim yn mates fi lawr lôn mwy o chwarae nhw. So ar y funud dwi'n newydd ddechrau cwrs prifysgol yn neud cyfansoddi caneuon yn Manchester. Wedyn plan ydy bod fi'n buildio network yn Manchester ac dechrau recordio caneuon yn Manchester mewn a studio, amazing studio nhw. Os ni'n gadewis unrhyw berson i weithio efo, os ni'n dewis Bob Marley. Dwi'n meddwl bod caneuon fod yn amazing a fo fel person interesting a obviously, os ni eisiau chwarae Bob Marley.